Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa kembali di petang hari ini untuk mengupas ayat-ayat dari surah Al-Furqan, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita akan membaca ayat yang ke-68 sehingga ayat yang ke-71. Seperti biasa, sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan juga seperti biasa, dalam majelis ilmu ini, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Bila-bila masa ada kemusykilan, boleh terus bertanya dan soalan boleh ditulis melalui chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus buka mikrofon dan boleh bertanya kemusykilan yang berkaitan dengan ayat-ayat ataupun hadis-hadis yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir atau apa maklumat yang kita kongsikan, kita pelajari di dalam kelas ini. Dan ini adalah perjumpaan kita yang ke-18 dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran, ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-25. Dan tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil pengajaran, mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan, pembeza antara kebenaran dengan kebatilan, pembeza antara keimanan dengan kekufuran. Ayat-ayat yang kita akan bahas adalah ayat yang ke-68 sehingga ayat yang ke-71, di mana seperti yang telah kita sebutkan dalam pertemuan yang lepas, ayat-ayat terakhir dari surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang sifat-sifat ibadur Rahman.
Siapakah ibadur rahman? Ibadur rahman adalah hamba-hamba Allah yang maha pemurah. Allah maha pemurah dan Allah memiliki hamba-hamba. Sudah tentu hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala tersebut mesti dicintai oleh Allah, mesti disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerananya meskipun hamba-hamba Allah boleh kita ungkapkan dengan ungkapan ibadullah, tetapi Allah memilih nama Ar-Rahman untuk dikaitkan dengan hambanya tadi, ibadur Rahman, hamba-hamba Allah yang pemurah. Dan pada ayat-ayat yang insya Allah kita akan kupas, kita akan ketahui bahwa sebahagian dari hamba-hamba Allah yang maha pemurah, sebahagian dari hamba-hamba Allah ini ada yang memiliki masa lalu yang buruk, ada yang memiliki masa lalu yang gelap, ada yang memiliki masa lalu yang kotor. Tapi Allah tidak memandang itu jika seseorang telah kembali kepadanya. Sehingga jika ada di antara manusia yang dia rasa telah banyak dosa dan kesalahan yang dia lakukan, jika ada manusia yang merasa bahwa dirinya kotor, dia boleh melihat kepada ayat-ayat ini untuk menunjukkan bahwa inilah sifat hamba-hamba Allah. Boleh jadi di antara mereka ada yang memiliki masa lalu yang kotor, masa lalu yang buruk, masa lalu yang gelap, tetapi Allah sentiasa membukakan pintu baginya. Allah Subhanahu wa taala sentiasa menerima sesiapa sahaja yang kembali kepadanya. Allah Subhanahu wa taala sentiasa mendengar sesiapa saja yang memohon ampunan kepadanya. Allah Subhanahu wa taala sentiasa membuka pintu taubat. Dalam ayat-ayat ini, kita juga akan mempelajari bahwa ada orang-orang yang melakukan banyak dosa. Orang yang melakukan banyak dosa. Tetapi, dosa tersebut bertukar menjadi kebaikan. Macam mana pula? Dosa dibalas dengan pahala. Macam mana orang melakukan dosa, tapi dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pahala kebaikan. Adil ke tak tu? Boleh ke tak? Orang buat benda buruk, patutnya dapat siksa, dapat azab. Tapi kenapa orang yang buat benda buruk, orang yang melakukan dosa, orang yang melakukan perbuatan tercela, orang yang melakukan pelanggaran atas perintah Allah kepada perintah Allah, justru Allah balas dengan pahala. Boleh ke orang melakukan dosa dibalas dengan pahala? Itu yang di antara perkara yang kita akan pelajari, di antara perkara yang kita akan kupas di dalam ayat-ayat yang mulia ini, tentunya berpandukan kepada tafsir Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan ringkasan terjemahannya untuk memudahkan kita merujuk kepada poin-poin penting di dalam tafsir Ibnu Katsir pada perkara-perkara yang berkaitan dengan tahapan ilmu kita, berkaitan dengan keadaan kita, kerana tafsir Ibnu Katsir di antara tafsir yang cukup luas, boleh jadi dalam tafsir Ibnu Katsir banyak perkara-perkara yang tidak kena mengena dengan kita, tapi tetap disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir kerana ianya berkaitan dengan para ulama yang mengkaji hadis ke, para ulama yang mempelajari tentang hukum hakam, tapi kita fokuskan kepada perkara-perkara yang berkaitan dengan diri kita sebagai penuntut ilmu, berkaitan dengan diri kita sebagai seorang muslim yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui kefahaman yang betul terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kita mula masuk kepada ayat pertama dan kupasan dari Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Pada ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun wa may yaf'al dzalika yalqa athama. Pada ayat yang pertama ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina, dan orang-orang yang
hamba-hamba Allah Ar-Rahman, hamba-hamba Allah yang Maha Pemurah. Mereka adalah alladzina, orang-orang yang la yad'una, tidak menyeru, tidak berdoa, tidak menyembah ma'allahi, bersama dengan Allah, ilahan akhar, Tuhan yang lain. Mereka tidak melakukan syirik. Mereka tidak menyembah, mereka tidak menyeru, mereka tidak berdoa kepada sesiapa sahaja, kepada apa sahaja selain Allah Subhanahu wa taala. Wala yaqtulunan nafs, dan mereka tidak membunuh jiwa. Allati, yang haramallahu, Allah haramkan. Mereka tidak membunuh jiwa yang Allah haramkan, illa bil haqq, melainkan dengan jalan yang hak, melainkan dengan jalan yang benar. Melainkan dalam keadaan kita mempertahankan diri kita, terkadang terpaksa melakukan perbuatan itu. Terkadang dalam peperangan kita membunuh musuh. Itu yang disebut sebagai membunuh bil haq, dengan kebenaran, dengan perkara yang dibenarkan di dalam syarak. Wala yaznun, dan mereka juga tidak berzina. Artinya, orang-orang yang menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, hamba-hamba Ar-Rahman, ibadur Rahman, mereka akan jauhkan diri mereka dari perkara-perkara ini. Perkara yang pertama disebutkan dalam ayat ini adalah menyeru Tuhan selain Allah. Menyeru Tuhan selain Allah. Sudah tentu ia adalah dosa yang paling besar, dosa yang tidak akan ada ampunan ke atasnya, melainkan bagi sesiapa yang bertaubat kepada Allah. Syirik. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak memberikan ampunan kepada sesiapa yang menyekutukan dia dengan sesuatu apapun. Allah boleh memberikan ampunan kepada sesiapa yang melakukan dosa selain dari perbuatan itu, selain dari syirik. Syirik tidak akan diampuni oleh Allah, melainkan jika hamba bertaubat sebelum dia meninggal dunia. Dan itu realiti. Banyak dari sahabat Nabi SAW, sebelum mereka masuk Islam, mereka masuk dalam golongan orang-orang musyrik. Tapi selepas mereka bertaubat, mereka kembali ke jalan Allah, mereka masuk dalam golongan hamba-hamba Ar-Rahman. Bukan sahaja itu, mereka pun menjadi sahabat kepada manusia yang paling mulia, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka hamba kepada Allah dan sahabat kepada Rasulullah, meskipun masa lalu mereka hitam, meskipun masa lalu mereka gelap, meskipun masa lalu mereka kotor di dalam kesyirikan. Ayat ini menjelaskan tentang hamba-hamba Allah mesti meninggalkan ini, meninggalkan syirik. Yang kedua, wala yaqtulunan nafs, dan tidak membunuh jiwa yang Allah haramkan kecuali dengan hak, dengan jalan yang benar. Seperti yang tadi kita sebutkan beberapa contohnya. Jika tidak melalui jalan yang benar, maka membunuh adalah dosa besar. Dan ini terjadi tentunya pada beberapa orang sahabat Nabi SAW sebelum mereka masuk Islam. Ada di antara sahabat-sahabat Nabi SAW sebelum mereka masuk Islam, masuk dalam golongan orang-orang yang memusuhi Islam. Ketika mereka berperang, mereka akan membunuh orang-orang Islam yang ikut dalam peperangan tersebut. Artinya, ia ada juga pada sebahagian sahabat Nabi SAW, tapi kita dah tahu orang yang bertaubat, Allah mesti akan bukakan kepada mereka pintu taubat seluas-luasnya. Wala yaznun, dan tidak pula mereka berzina. 3 perkara utama yang disebutkan di dalam ayat ini: tidak menyeru Tuhan selain Allah, tidak membunuh, dan tidak berzina.
tidak menyeru selain Allah perbuatan syirik. Kita dah faham tadi. Dua perkara ini, membunuh dan berzina, adalah masuk dalam himpunan dosa-dosa besar. Membunuh masuk dalam himpunan dosa-dosa besar. Berzina masuk dalam himpunan dosa-dosa besar. Dan sama seperti dosa-dosa besar yang lain, meskipun ia adalah dosa besar, tapi ia berperingkat. Tidak semua dosa besar darjahnya sama. Orang yang membunuh adalah dosa besar. Membunuh orang tertentu adalah dosa besar. Artinya, sebagai contoh misalnya, membunuh adalah dosa besar. Dan orang-orang Yahudi dahulu yang membunuh para nabi, sudah tentu membunuh nabi lebih besar dibandingkan dengan membunuh orang lain. Meskipun membunuh apa-apa jiwa yang tidak bersalah masuk dalam himpunan dosa-dosa besar. Tapi tingkatan dosa besar itu berbeza. Demikian juga berzina. Berzina adalah dosa besar, tapi Al-Imam Ibn Katsir tegaskan kepada kita bahawa meskipun berzina adalah masuk dalam himpunan dosa-dosa besar, kita akan tahu bahawa ada tingkatan-tingkatan di dalam berzina yang sebahagian dosanya lebih besar dibandingkan dengan sebahagian dosa zina yang lain. Okay, maaf. Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala kongsikan kepada kita satu riwayat dari Al-Imam Ahmad daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah, yaitu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Di mana hadis ini menyebutkan tentang tiga perkara sama seperti yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam ayat yang tengah kita pelajari. Maka Abdullah bin Mas'ud pun kaitkan antara apa yang Nabi SAW katakan di dalam hadis ini dengan ayat yang tengah kita sebutkan. Meskipun di dalam hadis ini Rasulullah SAW hanya menyebutkan contoh. Rasulullah sebutkan contoh tiga bentuk dosa yang sama seperti apa yang ada di dalam ayat yang tengah kita pelajari. Maknanya, selain dari apa yang disebutkan oleh Nabi SAW, ada juga dosa membunuh yang lain, dosa berzina yang lain. Dosa berzina yang lain juga dosa besar, tapi Rasulullah SAW sebutkan di antara bentuk membunuh yang termasuk dalam bentuk dosa yang besar, paling besar. Dosa berzina yang besar, lagi besar dibandingkan dengan perzinahan yang lain. Dalam hadis ini, Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat. Su'ila Rasulullah SAW, ayu dzanbi akbar? Qal, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Qal, thumma ay? Qal, أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قال ثم أي؟ قال أن تزاني حليلة جارك. Maksud dari hadis ini, Baginda SAW ditanya oleh seorang sahabat, ya Rasulullah, apakah dosa yang paling besar? Baginda SAW menjawab, engkau menjadikan bagi Allah sekutu, engkau mensyirikkan Allah, engkau menyekutukan Allah, sedangkan Dia Allah yang mencipta kamu. Tiada selain Allah yang berkuasa untuk mencipta manusia, untuk memberikan rizki kepada manusia, untuk menciptakan apa sahaja. Ini dosa yang paling besar yang tadi kita sebutkan. Tiada jalan untuk mendapatkan ampunan, melainkan orang bertaubat kepada Allah dari perkara ini. Dia bertanya lagi, sahabat itu bertanya lagi kepada Rasulullah, kemudian apa? Baginda SAW menjawab, engkau membunuh anakmu kerana takut dia makan bersamamu. Engkau membunuh anakmu kerana takut dia makan bersamamu. Adakah ia bermaksud seseorang ibu atau bapa tengah pegang pinggan makanan, kemudian anaknya datang dan membunuh anaknya sebab takut anak tersebut makan bersamanya? Tidak, bukan itu maksudnya. Meskipun
Bentuk seperti itu pun masuk dalam hadis ini, tapi orang yang membunuh anaknya kerana bimbang, kerana takut akan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dia takut tak boleh memberikan nafkah untuk dirinya, untuk pasangannya, untuk orang lain. Dia takut, tak mampu, dia bimbang akan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, maka anak tersebut dibunuh. Anak itu dibuang. Kenapa anak itu dibuang sehingga anak tersebut mati? Kerana dia takut mengganggu ekonomi keluarga dia. Ini yang dinamakan membunuh anak tersebut kerana engkau takut dia makan bersama dengan kamu. Engkau takut, engkau bimbang akan menjejaskan ekonomi rumah tangga kamu, anak kandung kamu sendiri kamu bunuh. Itu dosa membunuh yang paling besar, dan ia seperti yang tadi kita sebutkan, ia tidak bermaksud membunuh yang lain adalah perkara yang ringan, tidak. Membunuh semua adalah dosa besar. Tapi di antara bentuk membunuh yang paling buruk bentuknya, Allah sebutkan adalah budak tersebut tak ada salah pada kita, tak melakukan apapun dosa kepada kita, dibuang di tempat sampah. Budak tersebut tak melakukan apapun keburukan kepada kita, tak ada kesilapan dan dosa. Kita aniaya, kita zalimi sehingga menyebabkan kematian. Dosa yang paling besar di antara dosa besar. Kemudian dia ditanya lagi. Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat, kemudian apa ya Rasulullah, apalagi dosa yang paling besar? Baginda SAW menjawab, engkau berzina dengan istri jiranmu. Berzina adalah dosa besar. Berzina dengan siapa sahaja adalah dosa besar. Tapi berzina dengan istri orang yang percaya kepada kita, orang yang hormat kepada kita, orang yang tidak disangka akan melakukan perbuatan seperti itu, boleh jadi itu adalah dosa zina yang paling besar. Tentunya dalam keadaan seperti ini, Rasulullah SAW tak sebutkan lagi zina yang lebih buruk dari ini. Berzina dengan mahram sendiri, berzina dengan ahli keluarga sendiri, sudah tentu perkara tersebut adalah perkara yang lebih besar dosanya. Tetapi tidak disebutkan oleh Rasulullah SAW sebab Rasulullah menjawab soalan dari sahabat, di mana sahabat hidup pada ketika itu dalam masyarakat yang orang Arab pada ketika itu luas pada mereka kehidupan yang penuh dengan perzinahan. Meskipun kehidupan mereka penuh dengan perzinahan, tapi tiada di antara mereka yang berzina dengan ahli keluarganya sendiri. Sehingga Rasulullah SAW dalam hadis ini tidak menyebutkan perkara itu sebab perkara itu adalah perkara yang pelik dalam realiti kehidupan mereka. Tapi berzina dengan jiran, dengan istri jiran, sesuatu yang banyak terjadi di dalam masyarakat Arab jahiliyah pada ketika itu, maka Rasulullah SAW berikan nasihat agar para sahabat menjauhi perkara itu. Abdullah bin Mas'ud kemudian mengatakan Allah turunkan perkara yang mensabitkan apa yang tadi disebutkan oleh Rasulullah SAW pada ayat yang tengah kita baca ini. Kemudian Imam Ibn Katsir tegaskan kepada kita tentang tingkatan-tingkatan dari dosa besar tadi. Meskipun semua adalah dosa besar, tapi tiap satu dosa besar berperingkat. Ada keadaan yang lebih besar dosanya dibandingkan dengan yang lain. Dalam hadis ini, yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, juga diriwayatkan oleh Imam Muslim, daripada Al-Miqdad bin Al-Aswad, dia berkata, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, "Ma taquluna fi zina?" Qalu, "Harramahu Allah wa rasuluhu, fahuwa haramun ila yaumil qiyamah." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, "Li an yazniya ar-rajulu bi 'ashri niswatin aisaru alaihi min an yazniya bimra'ati jari." Qal, "Ma taquluna fi as-sariqah?" Qalu, "Harramaha Allah wa rasuluhu, فهي حرام."
Qal sallallahu alaihi wasallam li an yasriqa ar-rajulu min 'asharati abyatin aisaru alaihi min an yasriqa min jari. Maksud dari hadis ini, Allah bersabda kepada para sahabat, bertanya kepada mereka, apa yang kamu katakan tentang zina? Maka para sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya telah mengharamkannya. Maka zina haram sehingga hari kiamat. Sehingga bila-bila masa, ia adalah perbuatan yang haram. Rasulullah SAW kemudian kembali berkata kepada para sahabat, sesungguhnya berzina dengan 10 wanita lebih ringan baginya daripada berzina dengan istri jirannya. Artinya, zina adalah dosa besar, tapi tingkatan dosa besar tersebut berbeza. Ada dosa berzina yang paling besar yang disebutkan oleh Rasulullah di dalam hadis ini adalah berzina dengan orang yang telah memberikan kepercayaan kepada kita. Rasa selesa boleh duduk di situ. Dan perkara seperti ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bukan sahaja kejiranan di mana kita duduk sebelah rumah dengannya, di tempat bekerja, di pejabat, di universiti, di sekolah, di mana-mana tempat yang kita bekerja bersama dengan mereka. Kita telah diberikan kepercayaan, mereka selesa duduk bersama-sama dengan kita. Jika kita melakukan perbuatan seperti itu, dosa dia lebih besar berbandingkan dengan berzina dengan perempuan-perempuan yang tak dikenal. Ini menegaskan kepada kita tentang perkara tersebut adalah buruk. Perkara itu di antara dosa besar yang paling besar, berzina dengan istri kepada orang yang percaya kepada kita, memberikan amanah kepada kita, artinya ketika dia benarkan istri dia bekerja di syarikat tersebut, maknanya dia ada kepercayaan kepada syarikat tersebut untuk boleh memberikan kebaikan kepada istrinya dan memberikan rizki yang baik halal kepada istrinya, memberikan peluang untuk dia bekerja. Tapi jika dilakukan perkara yang merusak maruah seperti ini, maka ia di antara dosa yang paling besar. Kemudian Rasulullah SAW bertanya lagi, apa yang kamu katakan tentang mencuri? Maka para sahabat, Allah dan Rasulnya telah mengharamkan mencuri, maka mencuri adalah haram sehingga hari kiamat. Baginda SAW bersabda, sesungguhnya mencuri dari 10 rumah lebih ringan baginya daripada mencuri dari jirannya. Jiran kita rasa selesa duduk dengan kita, dia duduk di situ, kita duduk di tepi rumahnya. Jika kita mencuri dari dia, dosanya lebih besar dibandingkan dengan mencuri di tempat lain. Nah, bukan bermaksud mencuri di tempat lain dosanya kecil, dosa besar, tapi ini lagi besar. Dan termasuk kejiranan kita adalah orang-orang yang bekerja satu tempat dengan kita, kejiranan dalam bekerja. Jika kita menipu sehingga menyebabkan kita mengambil hak orang lain, jika kita senyap-senyap mengambil barang-barang milik mereka, maka ia adalah di antara bentuk keadaan mencuri yang lebih buruk dibandingkan dengan kita mencuri dari orang-orang yang kita tidak kenal. Kemudian Imam Ibn Katsir sebutkan kepada kita satu riwayat dari sahabat Nabi SAW, itu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang menegaskan kepada kita apa yang tadi kita sebutkan di muqaddimah, bahwa ada orang-orang yang memiliki masa lalu yang gelap, orang-orang yang memiliki masa lalu yang hitam, yang kotor, tapi jika betul mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah boleh berikan ampunan kepada semua perkara itu. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa orang-orang dari kalangan kaum musyrikin telah banyak membunuh dan mereka telah banyak berzina. Dosa-dosa besar ini telah banyak mereka lakukan. 3 dosa besar yang disebutkan di dalam ayat ini. Syirik menyekutukan Allah, membunuh, dan berzina.
Tiga dosa besar ini memang mereka telah banyak melakukannya. Kemudian mereka datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mahu bertanya tentang agama yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka berkata kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, apa yang engkau katakan dan engkau seru itu baik. Mereka berkata kepada Rasulullah, wahai Muhammad, apa yang engkau katakan, apa yang engkau seru adalah baik. Kalau engkau boleh memberitahu kami bahwa ada penebusan untuk apa yang telah kami lakukan. Kami telah buat syirik, telah membunuh, telah banyak berzina. Jika engkau boleh memberitahu kami apa jalan untuk menebusnya, maka kami akan ikut kepada kebenaran yang engkau bawa. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah dan Rasulullah bacakan kepada orang-orang tersebut ayat yang tadi kita bacakan. Ayat 68 dari surah Al-Furqan ini, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtulun ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Rasulullah bacakan ayat ini untuk menegaskan kepada mereka bahwa ia adalah dosa-dosa yang sangat besar, dosa-dosa yang boleh membawa petaka besar di akhirat, menyekutukan Allah, membunuh, dan melakukan perbuatan zina. Tapi kemudian Rasulullah SAW membacakan kepada mereka ayat lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan tentang pengampunan. Rasulullah beritahu dulu tentang dosa besar tersebut agar mereka tidak terfikir untuk kembali pada dosa-dosa besar itu. Selepas itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan tentang ayat ampunan. Di antara ayat ampunan adalah apa yang Allah firmankan di dalam surah Az-Zumar ayat 53. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul, katakanlah, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, alladzina asrafu ala anfusihim, yang mereka telah melampaui batas ke atas diri mereka sendiri, terhadap diri mereka sendiri. La taqnatu min rahmatillah, janganlah kamu putus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah mengampuni semua dosa. Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang." Kita tengok di dalam ayat ini, Allah menegaskan Allah boleh mengampuni semua dosa itu. Meskipun orang-orang musyrik yang datang kepada Rasulullah tadi telah memiliki masa lalu yang kita tahu lebih hitam dari masa lalu kebanyakan dari kita. Boleh jadi dulu kita melakukan dosa, tapi dosanya tidak sampai banyak membunuh. Boleh jadi ada dosa kita yang kita lakukan, tapi tidak sampai kita menyembah patung, meminta kepada patung, menyembah berhala. Masa lalu sebahagian dari mereka lebih buruk dari masa lalu kita, tapi Allah tetap memberikan kepada mereka janji, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kemudian Allah berfirman pada ayat yang ke-68, wa may yaf'al dzalika, bagian akhir ayat 68, wa may yaf'al dzalika yalqa athama, wa dan man sesiapa yaf'al melakukan zalika itu, melakukan itu syirik, membunuh dan berzina, yalqa dia akan mendapatkan asama. Perkataan asam dia berasal dari alif, ta dengan mim yang bermaksud dosa. Siapa yang melakukan itu, dia akan mendapatkan dosa. Tetapi perkataan asam juga disebutkan sebagai nama lembah di dalam neraka. Ada tempat di dalam neraka yang dikenal dengan nama asam. Asam bermaksud dosa. Ia juga menjadi nama dari satu lembah yang ada di dalam neraka, seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, diriwayatkan dari Abdullah bin Amr, sahabat Nabi, bahwa beliau berkata, asam adalah lembah di dalam neraka. Ikrimah, juga seorang tokoh ulama tabi'in, mengatakan, asam adalah
lembah-lembah di Jahannam, tempat para pezina diazab, tempat orang-orang yang berzina diazab oleh Allah. Demikian juga apa yang diriwayatkan dari Sa'id bin Jubair dan Mujahid. Qatadah mengatakan, Asam adalah azab yang kami diberitahu bahwa ia adalah lembah di dalam Jahannam. Dari riwayat-riwayat ini kita faham bahwa Asam mengikut kepada sebahagian riwayat ini, ia pun nama pada satu lembah yang Allah sediakan di dalam neraka Jahannam. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan, As-Suddi berkata, Asam maknanya adalah dosa ataupun balasan. Dan Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, jika kita terjemahkan perkataan asam dengan maksud dosa, dengan maksud balasan, maka ia lebih bersesuaian dengan konteks ayat tanpa menolak bahwa asam boleh jadi nama lembah di dalam neraka. Oleh itu, ia ditafsirkan dengan ayat selepasnya, yaitu firman Allah, yudha'af lahul azab, akan digandakan baginya azab siksa. Berarti ia adalah dosa yang akan dilipat gandakan baginya azab siksa yaumal qiyamah, pada hari kiamat, wa yakhlud, dan berkekalan fihi, di dalam azab tersebut, muhana, dalam keadaan terhina, yaitu dalam keadaan tercela dan hina. Dan firman-Nya pada ayat yang ke-70, illa man taba wa amana wa amila amalan salihah, kecuali yang bertaubat serta mengerjakan amal yang baik, amal yang saleh, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Maka orang-orang itu Allah akan gantikan kejahatan mereka dengan kebaikan, dan adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Apa maksud kejahatan mereka diganti dengan kebaikan? Apa maksud kejahatan mereka diganti dengan kebaikan? Adakah bermaksud mereka buat dosa tapi dapat pahala? Mereka buat buruk tapi justru mendapatkan kebaikan di akhirat. Adakah itu maksudnya? Kita tengok. Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan kepada kita bahwa ada dua tafsiran, ada dua pandangan berkaitan dengan ayat ini, dan kedua-dua pandangan ini adalah pandangan yang betul. Kita terkadang mendengar ada dua pandangan, satu pandangan yang keliru, satu pandangan yang betul. Tapi pada kes ini ada dua pandangan berkaitan dengan maksud ayat ini, tapi kedua-dua pandangan ini adalah pandangan yang tepat untuk kita memahami ayat ini. Pandangan yang pertama diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, mereka digantikan dari perbuatan buruk kepada perbuatan baik. Masa lalu mereka buruk, kemudian mereka bertaubat dan bertukar kepada perbuatan baik. Dulu tidak beriman, sekarang beriman. Dulu derhaka, sekarang taat. Dulu membunuh, sekarang suka membantu orang. Dulu mencuri, sekarang suka bersedekah. Itu maksud dari Allah mengganti keburukan mereka dengan kebaikan. Pandangan pertama ini berkaitan dengan keadaan di dunia, dan itu yang terjadi pada orang-orang yang bertaubat. Masa lalu dia gelap, sekarang masa dia penuh dengan cahaya. Dulu buat buruk, sekarang buat baik. Dari Ibnu Abbas, beliau berkata, mereka adalah orang-orang yang beriman, yang sebelum iman mereka berada dalam keburukan. Kemudian Allah mengubah mereka pada kebaikan dan menggantikan tempat keburukan tersebut dengan kebaikan-kebaikan, dengan amal ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pandangan yang kedua, bahwa dosa-dosa yang lalu bertukar menjadi kebaikan. Dosa-dosa yang telah mereka lakukan, yang mereka telah bertaubat kepadanya, Allah tukar kepada kebaikan. Apa maksudnya? Sebagai contoh misalnya, orang dalam kehidupannya sentiasa buat dosa. Kemudian dia bertaubat kepada Allah, meminta ampun kepada Allah ke atas semua dosa-dosa yang telah dia lakukan. Dia telah menyesal atas semua perbuatan tersebut. Dia bertaubat kepada Allah, kemudian dia mati, meninggal dunia.
berapa banyak kebaikan yang telah dia buat dibandingkan dengan dosa. Jika ikut kepada ukuran kita manusia, dosa dia sebesar bukit, amalan dia sedikit. Dosa dia sebesar bukit, amalan dia sedikit. Maka jika ikut kepada logik manusia, dia layak masuk neraka. Tapi tidak, dengan dia bertaubat, dosa tersebut yang telah ditulis sebagai dosa akan dikonvert menjadi amal pahala. Sekarang, dosa yang asalnya sebesar bukit menjadi pahala yang sebesar bukit. Dari mana dia dapat pahala tersebut? Sebab dia telah convert, dia telah tukar. Allah yang tukar maksudnya. Allah yang gantikan. Allah yang tukar dosa tadi kepada pahala. Kenapa? Sebab dia bertaubat. Dan Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, ia bertukar menjadi kebaikan dengan taubat yang betul, dengan taubat yang tulus. Dan setiap kali dia teringat masa lalu, dia menyesal dan beristighfar. Maka dosa tentu akan bertukar kepada pahala dan kebaikan. Ini kenapa sebagian ulama dahulu mengatakan dosa yang diikuti dengan meminta ampun adalah lebih baik dibandingkan dengan minta ampun yang diikuti dengan kesombongan. Dosa yang diikuti dengan meminta ampun adalah lebih baik dibandingkan dengan kebaikan yang membawa kepada kesombongan. Kebaikan yang membawa kepada kesombongan akan jadi dosa. Sedangkan dosa yang diikuti dengan memohon ampun kepada Allah, ada jalan untuk dia mendapatkan dari Allah kurnia, dosa tadi ditukar menjadi pahala. Bahkan dalam nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan satu hadis daripada sahabat Nabi SAW, Abu Dzar Al-Ghifari, menceritakan tentang keadaan seperti ini di akhirat. Di mana Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada seorang hamba, "Betulkah engkau telah melakukan perbuatan ini? Betulkah engkau telah melakukan perbuatan itu?" Sahabat orang yang masuk ke orang yang ditanya, dihisab oleh Allah tersebut menjawab, "Ya, ya Allah." Dia tak dapat mengingkari sedikit pun semua dosa-dosa yang telah dia lakukan. Kemudian dikatakan kepadanya, semua itu bertukar kepada kebaikan. Maka sahabat orang tadi kemudian mengatakan, "Ya Allah, saya ada banyak lagi dosa-dosa yang lain." Selepas dia tahu bahwa dosa yang tadi disebut telah dikonvert kepada pahala kebaikan, orang tadi mengatakan, "Ya Allah, saya masih banyak dosa-dosa yang lain." Maka ketika menceritakan perkara ini, Rasulullah SAW tersenyum. Tengok, ada orang di akhirat yang sebut kepada Allah, "Ya Allah, saya banyak dosa saya yang lain." Sebab dia tahu bahwa dosa yang dia telah bertaubat kepada Allah, Allah tukar menjadi hasanat. Ikut kepada ayat ini dan ikut kepada riwayat tersebut. Dan pada bagian akhir, kemudian Allah memberitahu tentang rahmatnya yang meliputi hamba-hambanya, bahwa sesiapa yang bertaubat kepadanya di antara mereka, Allah mesti terima taubatnya dari segala dosa besar ataupun kecil. Allah berfirman, "Wa man taba wa amila salihah fa innahu yatubu ilallahi mataba." Sesiapa yang bertaubat dan beramal saleh, maka sesungguhnya dia telah, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan, Allah memberikan kepadanya taubat. Allah benar-benar menerima taubat. Atau dia jika betul-betul jika betul-betul bertaubat, mesti akan mendapatkan ampunan dari Allah. Wallahu taala a'la wa a'lam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang boleh saya kongsikan di dalam majlis ilmu kita di pagi hari ini, di petang hari ini. Dan dari apa yang tadi kita kongsikan, ada beberapa pengajaran, di antaranya adalah meskipun seseorang telah melakukan dosa besar, pintu ampunan, pintu taubat sentiasa terbuka. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Yang kedua, orang yang beriman dan bertaubat, Allah akan gantikan keburukan mereka dengan kebaikan. Di dunia
Dulu biasa buat buruk, sekarang bertukar kepada banyak buat benda baik. Itu di dunia. Di akhirat nanti, semua dosa yang kita betul-betul telah bertaubat kepada Allah, boleh Allah tukar dosa-dosa itu menjadi pahala kebaikan. Bukan karena ia dosa, tapi karena kita bertaubat dan karena besarnya rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang boleh saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Semoga ada manfaat kebaikan. Hada ni Allah wa iyyakum ajmain. Seperti biasa, sebelum kita tutup, jika ada apa-apa soalan, saya berikan kesempatan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan? Uh, dalam contoh mencuri daripada jiran tu, sekiranya kita kadang-kadang dah jadi kebiasaan for some parents kan kalau dekat tempat kerja buat fotokopi lah, guna ambil stationery lah untuk kegunaan personal dekat rumah. Hmm. Itu pun diconsider as mencuri Iya, daripada. betul. Mencuri adalah mencuri. Besar dan kecil dosanya tersebut bergantung kepada keadaannya. Tapi mencuri tetap adalah mencuri. Uh, Mencuri pada orang yang telah memberikan amanah kepada kita, kepercayaan kepada kita, itu yang tadi disebutkan. Kita sebutkan bahwa dosanya boleh jadi lebih besar. Tapi dalam sebahagian keadaan di mana kita sudah ada kesepahaman sama kawan-kawan kita, artinya kadang kawan kita, awak nak apapun di rumah saya, awak ambillah. Makanan apapun yang ada di situ, makanlah. Yang ada di pejabat nih, semua makanan boleh makan tanpa perlu minta izin. Jika ada kesepahaman pada perkara-perkara kecil, pada perkara-perkara ringan, remeh, seperti itu, maka boleh kita guna pakai, boleh kita gunakan. Jangan ambil kesempatan, kita bawa printer dari pejabat, balik ke rumah sebab bos pernah cakap, apa makanan yang ada di sini boleh dimakan, kita makan printer tersebut. Maknanya itu adalah mencuri dari orang yang telah memberikan amanah kepercayaan kepada kita. Ya, faham Ustaz. Faham? Jazakallah khair. Jazakumullahu khairan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Syukran. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz, terima kasih. Syukran, tuan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.